ambomboatra fa hidrika an-tanàna e. Ya. Mety miavaka amin'ny manafitsy avy an-tanàna. Miavaka. Tsy ndraiky valy zala. Valy! Karakory valy moa? Avy tavily e. Ia. Avily. Ke akory ato valy? Tsara fo ato valy. Normal valy. No fiainagna vily. Ke pôdipôdy an-tanàna eny na de tsy haritra ndraiky. Ha, ndray anao ty ody raha tsaiky zalahy. Raha nagnano akory valy? Karaha niova bôtra boka anao ndreo valy. Valahy tsara, niova bôtra. Tô, ty zala valy, misy voandalagna hely. Misaotra valy. Tsisy fisaoragna valy. Ke zao izy valy. Ia. Ia. Ke akory fa hitanao fihetsiky nakano za hitanao baka mivily baka za. Ke akory zala? Tsara izy ndreo valy. Valahy nakahola, anao mehe mikoragna valy. Ke zao koa izy valy. Ia. Le bikako ze, bika. Karaha koa fa hitanao le bikabika naka. Magneva zala izy ndreo valy. Valahy, olo anao valy, olo. Ia. Aia nabavinao zay valy? Nabaviko valy? Izy valy. Pare zegny valy. Pare. Tsisy atakan-dragnahy. Karaha ty ndraiky edy zala valy e. Ia valy. Ndraiky izy valy fa nanambady zala valy e. Valy va? Ia, fa nanambady. Nanambady? Nanambady zala izy valy nahazo tsaiky lela bogosy be zay zay tsaiky lela bogosy tsara be. Bogosy karakory? Zatovy zala valy. Kô vadiny zay zatovy zala valy e. Zao izy valy. Anao ty araka fahitanao za valy. Za baka mivily za valy. Hitanao fihetsiky naka. Ke za mitatagna amin'olo ambanivolo karaha zay. Karaha koa fahitanao. Ia, za mitatagna aminazy valy. Anao mitatagna aminazy valy? Ia valy. Hainao jidy za mitatagna aminazy valy. Hainao raha be valy? Ia, ino valy? Indramboroko. Zegny edy raha mitovy anao koa mitatagna aminazy zala valy. Satria reraka mari sôranao gn'ilany valy. Baka eo koa. Vavanao fidia. Anao niany tipitipako. Ampidiana ranaka. Tova ty. Ndramboroko dadilahy anao. Barakolona jiary.